Kaham, good morning. Haino hel amsogo borok naimang vlog o. Kha khlai norok jotono kaham no wngna hinwi, hinkhe ang khe to kaham bai hamya bai dalukjak, hinkhe khorang rok aswk clear wngla, khorang kotor hai rok wngnai baksa jaga, hinkhe maaf khai rwdi, aboni bagwi sorry. Hinkhe norok bai tongbai comment khai sabaidi. Hinkhe norok bai malaiya balukha tini hai hai ang phaikha nokni bwskango, norok bahai tong nokni gorok sadi. Hinkhe tamokhe samoni yang tei bwswk kwchang kha, aborok kisa details sai khwnadi. Chini oro to motamuti kwchang kha, aboni bagwi khorang rok ani down wngwi tongo. Hinkhe bisi kok rok sakha hinkhe gorok wngo thanda bwle. Hinkhe tabuk ta aswk thanda no hai phungo bai sarigo hinkhe mar kheno thanda wngo. Hinkhe miya khe monok thangkha, thanda manjakha, kut talangjak liya, dulai himi se talang thangjak se hinkhe taisa bai kai thangma bwle. Ang loge ni khe kut talang thango, ang khe talang thangjak liya ta, ang khe dulai kaisa bai kwchang kha, taisa bazar hati khaiti kha, hinkhe mane bag talangjak liya ta, hinkhe bag o tongna jaga kwrwi hinkhe yakon twima phai hinkhe na dulai de chumnai na godangnai, aboni bagwi wngkha wngkha, tam sanai kwchangmani hapkha, hinkhe tini khe khorang down wngkha aboni bagwi. Mami rok songnani hinwi tongo. Norokno phunukani ang tini wngkha songnai tang kha milok banta. Milok banta baksa rok to siniya phano mano, kintu chini Duma sora khe ba je chanai rok yang o ta siri chini Duma sora ni ya, hinkhe chini yang khe obo khub famous chalaio mar kheno, ang bo oro phaino kwtal kwtal chamung swrwngo. Hinkhe obono tani kwtal chamung swrwngmani Duma sora phai ang tamo swrwngkha, omtwi rok chana rok swrwngkha ta kwtal kwtal. Hinkhe obo norok chana khe sai mano, norokno ang details rwi rwnai je hamjaknai rok da chadi. Tonwi rwo norokno ani khe. Ang khe ganti nogo tonwi rwo, tamo hinkhe orono mai chabai khe chajaknai bwla, ang khe mai chabai khe hinkhe no chanani hinwi. Yango phai khe current rwjakya, chika room o khe oro andra gundra wngkha. Oro tonwi rwnai. Ani nari, ang bwsa tonwi twi no mai cha o, tei kaisa kok sajak no, ang gas wngmani aswk khe. Mane kiri kha ta tabuk khai gas ni bagwi, aboni bagwi tabuk ang phung aisi siri bwsano twnwi o, 8:50 no emni nok nongkhoro chwng, 7:50 rogo, hwnkhe aphuru mai rok chai thango ang chwrai bai baksa. Agi khe mai chajakya 1 month rok, mane phungo mai chajakya ta, hwnkhe aboni bagwi gas wngkha, tabuk khai kiri kha tei mai chaya tongliya. Ang tharuk rok kathi rok hade, ang logi ni mai chakha tong tini. Mane abo kathi tharuk abo somya tai je jaga mankha bwle. A jaga ang khe bono chathwng hinwi kathi rok, o nai tai klang thang ta. Bo khe, bo se last chanai hinkhe chabai khe bo tei jaliya. Hinkhe thang ta. Nadi. Gobo ram prai tongya diba, choli o kheno khok pangsa hinkhe no hwno ano. Tamo aswk ket ket wngma hinwi. Hinkhe ako boni tongmung sai hinkhe ma hwnya di. Hinkhe nono phunukgano ama song tam khai tong. Babu khe khobor khwnao. Dustbin de khibnai ama? Nwng tam to? Babu khe khobor khwnao. Bupha le babu? Bupha? Tolo da? Rice mill o thang khna se. Borok se thang kha hwno. Iko mai sungnai ani. Video khaio, video khlai jikhe balukha babu wanjakha sabai kok sanai ma chwngkha. Video khai jikhe baluk sukha. Hwnkhe ba. Hwnkhe khaina bo nang hwnkhe ba ma khlai jini hwnkhe. Khai jikhe, khai jikhe. Chwraini bo borok choli tongo, boni bo tisi khe boni unit test rok kana. Ehe, tep tongo. Upra se bumano tep rwkha. Obo, obo rok 50 taka. He? Hamka bela khe ba. Oboni bagwi hamjak sukha. Hwnkhe haya khe to kisa sacha rok se na babu 50 taka kg se. Ang tamo timani. Sao phalnai ya, jani khe. Siro sajan phalpaikha. Khungban se paso song nai. Omtwi wngkha bo phalbolo babu khungjakya kg. Abo loss wngo. Iko ani milok panta hwnkhe toro ang suya koi ready khe rwkha. Hwnkhe tabuk oro alu kisa rwnai, alu rok khe swbaknai. Ante hinwi buikhe to alu rwya, ang khe kisa alu rwi hamjakgo, am hai bagwi alu kisa rwnai. Hwnkhe iko mangso 50 taka twi phaio ang oro rwnani. Milok banta o rwnani 50 taka ni mangso. Hwnkhe oro somoi bo kisa ri rwnai hinwi uansukha ang. Bo khe to riya na, chaimiya ang khe rwna hinwi uansukha ta. Hwnkhe bo rwnai hwnkhe piyaj bo ri risinai logi jotono. Hwnkhe berma rok to rwna khe bo rwdi, riya khe bo riya ta. Mangso se tong khe riya phano kok kwrwi. Tei kisa ri rw. Mangso muna nangnai bwla. Tei som rwnai. Ani som. Som kisa, sate kisa rwi bosor se. Som. Khulugwi sinai. Hachuk bwkha, ang khe siyari hai se phai tongkha. Hwnkhe salto kisa kisa thang tongkha. Wngkha rok wngkhana 4:30 ba 5 am hai rok wngkhana. Ani khe ri rojak ronai aloe vera bubar barwi tongkha naigadi. Pura kolok kolok khai kwbangma no wngo. Iko aloe vera bubar, iko aloe vera bubar barwi tongkha. Ko chajakya bisi, hingke amai babu hwnwi kisa kisa chajago. Ang khe to jibono phano chai maya, aloe vera ang phulwi bo maya, chai bo maya, mwkhang rogo phul phano ang bwsak pura motogwi khaio. Ang aloe vera bai kisa phano ang khapiya. Norokno phunukgani ani perfume ni collection, ani perfume kwbang, mane kwbang maya je ang hamjakma ta. Oro no ta, bwswrangno. Ang ko ani perfume koyekta tongo naharmani, hingke babuno bo naharwi rijak. Babu ta sinongni ani bwkra ta, ang bo hwnkhe mar kheno jasmine hamjago hai hinwi khe ang naharwi rwkha, ang phunukgano ani perfume collection. Ani ri rok jotono ram paikha. Ang phungo sukha tini school, bwsano nailiya bwla. Phunukgani tabuk ang ani perfume collection hwnkhe bisi to kwrwi, bisi to bangya, koyekta no kisa sasa no. Hwnkhe puila no iko bo pura box, obo hwnkhe pura set, hwnkhe set iko. Obo khe Bella, angkoni Bella Vita Luxury hinkhe khe obo hwnkhe mane kotor bo tongo, hwnkhe ang swkang chikon naharkha, oboni mane bahai rok bahai nai naiwi olo kotor nanani hinwi khe, hwnkhe obo hwnkhe tabuk obo bahai jotono motomo, ang bisi motomjak, oboroni jotono kaisa kaisa bung tongo, ani oro jotoni hamjakmani hinkhe iko bo. Tamo khe Honey Wood hinwi khe obo khe ang mar kheno mane oro jeswk tongmani bisingo ani favorite hinkhe obo ang obono use khaio hinkhe iko obo khe oswk se paikha. Hindi, otek paikha hwnkhe tai rok kisa phano use khaijaya kho. Jemon obo tongo CEO, CEO Women hinwi khe obo black hinkhe oro kaisa kaisa jotoni no bumung tongo. Jemon obo, jemon o pink, o pink ya, obo hwnkhe wngkha colour, cherry colour, obo hwnkhe tamo Glam Women hinwi khe obo, oboni bo bahai chao, tophano ani hamjak, ang aswk hamjakya ta borok hwnkhe. Tei kaisa tongo obo Rose Women hinwi, mane obo rose bahai ta, rose bahai. Khum bahai. Hwnkhe aswk bahai koroya, bahai kisa normal no obo. Hwnkhe oboni bisingo ani agi naharmani onek din, obo khe onek lasting khai, obo khe Oriflame ni Possess ni. Hwnkhe obo khe mane chikon phano aswk khe mane bahai kora ta strong bahai, plus tamo obo doi kaikha oboni bahai. Pura ri supeno se mane kaikha ta aswk kaham khe chikon chasa naharmani ang. Aboni pore khe tei kisa abo khe ani tabuk aswk khe ang hamjagwi tongo, ang tabuk obo mang use khaio bisi Nykaa ni, hwnkhe iko. Hwnkhe obo khe sea salt, oboni smell hwnkhe aswk koraya, mane aswk hai norom dudu kaisa kwrwi diba bahai, omo hai. Hwnkhe tei kisa jasmine, ang oboni duita naharjak, kaisa khe ang obo naharwi hamjakha, hwnkhe ani o jagani ta ani bwkra bwkrajwk ama babu bongno bo ang phunukha je omo bahai nangjak, hwnkhe borok bo hamjago chiga, hwnkhe aboni bagwi hwnkhe babu khe to jasmine, babuni khe tamo perfume ni bisingo jesphano jasmine bahai hwnkhe boni aswk khe favorite, amo hai hinwi. Bono khe obo same company, same brand ni no obono naharkha ang, obo khe Hawaii Jasmine hinwi khe oboni no Nykaa ni no, kolo khe obo khe babu song use khaio, hwnkhe borok to bisi use khaio, bus paiya khe nai gani khe kotek paikha. O taise kwbangma no obo bwswk ml man. Obo 100 ml wngkha, obo 200 ml hwnkhe kotorma ya diba, o pura bosor se thangano. Ang aswk daily use khaise oswk se paikho, otek se paikho, otek mane otek se thangya kho, kisa se thangkho. Hwnkhe ang je naman hoite omo use khaio. Hwnkhe obo 200 ml bwlai hwnkhe bottle kotor. Hwnkhe obo bo doi kaikha ri sukha hwnkhe himi se kago, tokhe se kisa kisa torogo, aswk khe bahai. Rosojago ang khe aswk koraya ta, obo khe aswk khe bahai twi lili wngwi phaio. Hwnkhe obo satung rogo hwnkhe aram nango bisi. Wngkha bahai aswk kora ya bwla, hwnkhe norom bahai, hwnkhe ang khe bisi kora bahai rok hwnkhe naimiya. Hwnkhe teisa allergy gwnang joto perfume ang use bo khaimiya. Hwnkhe eko bwkha jasmine bahai. Jasmine bahai aswk kora ya, normal bahai ta. Jeswk phunukmani bisingo norokni favorite ba norok hamjakmani bobo comment khaidi. Hwnkhe ang khe to oroni bisingo jotono hamjago, hamjagwi paio haiya diba, jesa manwi phano chwng tamo hamjagwi paio. Hwnkhe obo haino ang oroni bo jotono hamjago. Hwnkhe norok khe oroni bisingo ang je phunukmani bisingo bobo hamjak comment khaidi. Ani je kurti collection tei dress collection phunukna hwnmani tei koyek din naisingdi. Hwnkhe ang to phainai, wngkha nai kisa chwraini bo mane tao season change wngmani sakrok kisa jotoni no wngkha wngwi tongo, aboni bagwi ang pailaiya wngjak hwnkhe try khai tongo phunuknai dati no. Hwnkhe ani logi ni bo somoi maya, hwnkhe bo somoi mankha se video shoot khainani, hwnkhe aboni bagwi hwnkhe taratari no ang to phainani try khai tongo. Hwnkhe tei regular video rwna bo ang try khai tongo. Hwnkhe norok ani video no naina ta pokdi, tei like khaidi, share khaidi, tei subscribe khaidi. Onek subscribe kaiya wngwi tongo, please, please norok subscribe khaibaidi je nai tongnai rok. Hwnkhe baksa to naiphano subscribe khaiya rok tongo. Hwnkhe ang niji bo omo hai wngo, kwbangma borokni vlog naio ba film mane gan rok naio, mwsama naio, kintu haphano subscribe khaijakya. Hwnkhe nai tongkha khe abo continue phai tongya diba, subscribe khaijakya phano. Hwnkhe nokno bo ang request khaio, please, please subscribe khaibaidi je khaiya tongnai rok. Hwnkhe aswkno, hwnkhe video naidi continue khe, haikheno ano hamjakma rwi tongni, norokni hamjakma mankhe ang bo onek khusi wngo, tini le ani mane nainai tini video ni view phaikha hwnkhe khusi nangya diba. Hwnkhe nokni hwnkhe ang khe bwkha swrango ta, hwnkhe aboni bagwi norokni hamjakma nango, norokni hamjakma manwi tongkhe bwkharok swrango, haiya khe bwkharok kisa weak wngo, is hinwi. Hwnkhe aswkno, hwnkhe tini jora tei aswkno vlog tongsinai, next kwtal norok bwtwi hai vlog rok nai muchung comment khaidi, try khainai norok je muchung tei ang khainani. Hwnkhe tini jora tei aswkno.